Seubeuna jih cit hana biasa buet nyoe, cuman kareuna neutelepon lé Abi, ka keuh hana pat geusé. Sabab ilôn meunyoe Abi nyang peurintah nyan barangkapat jeuet, asai Abi peurintah. Meunan cit Abu dan gurée-gurée laén nyang peurintah. Nah, meunan. Ka keuh, padahai malam nyoe na jadwal, na jatah, beuklam na jatah. Maka na neutelepon lé Abi, ka keuh gét jinoe teuhôi bak Abi, malam gét nyan hana lôn teupeue putra gét nyan. Nah, ka keuh malam nyoe alhamdulillah ka troh lôn keunoe. Cuman nyoe lôn baca bacut kitab Mau'izatul Mukminin karangan Imam Ghazali, yaitu kitab nyoe ikhtisar atau ringkasan daripada kitab Ihya Ulumuddin. Judul jih nyang akan tabaca, Wujubut Taubati 'alal Fauri wa 'alad Dawami. Wajéb taubat di ateueh phur. Ateueh phur artinya langsung. Bagi geutanyoe nyang hana tapeubuet dosa, nyan wajéb taubat langsung, wa 'alad dawami, dan wajéb taubat tabi-tabi. Kemudian, la yakhfa anna wujubaha 'alal fauri amrun la yustarabu fihi, bahwa wajéb taubat di ateueh segera bagi ureuëng nyang peubuet dosa, nyoe bék lé taragukan. Pakon? Idz ma'rifatu kaunil ma'asi muhlikatin min nafsil imani. Karena sebagaimana yang kita ketahui bahwa ubena buet maksiat, sebagaimana yang kita ketahui bahwa tateupeue perbuatan maksiat nyoe bisa meruntuhkan iman. Nyan sebahagian daripada diri iman. Jadi, sebahagian daripada diri iman bahwa beutateupeue perbuatan maksiat nyang geutanyoe peugét nyan bisa meruntuhkan iman. Kemudian, wa huwa wajibun 'alal fauri wal ilmu bi darari dzunubi innama urida liyakuna ba'itsan 'ala tarkiha. Geutanyoe harôh tateupeue bahwa dosa nyang geutanyoe peubuet nyoe bisa membawa mudarat. Deungon tateupeue dosa nyoe bisa membawa mudarat, maka teupeue nyan jeuet keu peundorong bagi geutanyoe untuk tatinggalkan maksiat. Faman lam yatrukha fahuwa faqidun lihadzal juz'i minal imani. Maka ureuëng nyang hana geutinggalkan maksiat, maka gobnyan ka geutinggalkan satu bahagian daripada iman. Jadi, keusimpulan jih meunoe, soe mantong nyang peubuet dosa, baik dosa besar, baik dosa kecil, apalagi dosa besar, maka keupada ureuëng nyan na dua boh keuwajiban. Keuwajiban nyang peurtama, wajéb tobat 'alal faur. Makna 'alal faur, hanjeuet singoh tobat. Hanjeuet bék ilée singoh tapeupah ilée, tapeupah paih watée tatobat. Di antara na dosa, dosa nyan teubagi dua, na dosa bak peubuet, na dosa bak tinggai. Meunyoe dosa bak peubuet, lagée ureuëng nyang geumeuzina, ureuëng nyang geuceumeucue, nyan dosa bak peubuet. Na dosa bak tinggai, lagée cuntoh geutinggai seumayang, geutinggai puasa, nyan dosa cit, itamong cit dalam maksiat. Jadi, bandua boh sifeuet dosa nyoe, seandai jih na ureuëng peugah bak geutanyoe, nyoe ka jeuet tatobat sang, ka jeuet taseumayang sang, bék lé lagée angka nyoe. Alah mantong kureueng béreh nyoe. Tapah, takalon nilai kondisi nyang paih, keuadaan nyang paih. Nyoe ngon gara-gara meulambat-lambatkan tobat meunimbulkan dosa laén. Jeuet keu maksiat nyang laén. Karena wajéb tobat ateueh phur. Keutika geutanyoe hana taphur, Berarti ka lheueh yôh ngon Abi nyoe ka hana. Nah, jadi nyoe ka han paih lé, nyoe ka na Abi, nyoe dah meulé ka jeuet tapeupreman droe tanyoe. Jadi, nyang keu lagée nyan neupeugah lé Imam Ghazali, wajéb tobat alal faur. Jadi, wajéb tobat ateueh faur. Ketika hana faur, maka menimbulkan dosa yang lain, yaitu dosa hana faur. Kemudian yang kedua, wajéb tobat alad dawam. Makna jih, bék putôh-putôh daripada tobat. Nyan nyang kesimpulan nyang ka na ilée. Kemudian, wa amma wujubut taubati 'alad dawami wa fi kulli halin, fahuwa anna kulla basyarin fala yakhlu an ma'siyati bi jawarihi. Kemudian, pakon wajéb tobat ateueh dawam dan pada tiap-tiap hal. Jadi, setiap watée dan tabi-tabi geutanyoe wajéb tatobat. Nyoe keu alasan jih, karena kulla basyarin, mandum manusia nyoe hana luput daripada dosa. Mandum geutanyoe na dosa. Mandum geutanyoe na dosa. Kecuali nyang neupeukecuali lé Allah Taala, yaitu para nabi dan para rasul. Selain daripada nabi dan rasul, mandum na dosa. Maka oleh karena mandum na dosa, maka geutanyoe wajéb tobat sabe-sabe dan ateueh dawam. Fa in khala fi ba'dil ahwali an ma'siyatil jawarih, fala yakhlu anil hammi bidzunubi bil qalbi. Seandai jih na seubahagian watée geutanyoe hana talakukan dosa deungon anggota tuboh, tapi dosa nyang na lam até nyan teutap hana gadôh. Dosa cita-cita untuk peubuet buet maksiat teutap na, walau hana tapeubuet deungon jawareh, nyan geuanggab dosa cit. Jadi, hanjeuet tahindari daripada perbuatan dosa. Maka oleh karena nyan bunoe neupeugah lé Imam Ghazali, wajéb tobat di ateueh faur dan di ateueh dawam. Fa in khala fi ba'dil ahwali anil hammi, seandai jih bak seubahagian watée hana cita-cita ngon anggota lahé hana tapeubuet dosa, lam até pih hana, fala yakhlu an wiswasati syaitani, an wiswasi syaitani, bi iradil khawatiril mudhilah an dzikrillahi ta'ala. Maka hana sunyi cit daripada wéh-wéh jén nyang jipeulalée geutanyoe untuk taingat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandai jih ngon anggota tuboh hana tapeubuet, lam até hana, nyan hana sunyi daripada gangguan syaitan untuk geutanyoe bék teuingat keu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan teutap na. Jadi hana tatu'oh hindari untuk beubék. Fa in khala anhu fala yakhlu an ghaflatin wa qusurin fil ilmi billahi wa sifatihi wa af'alihi. Seandai jih wéh-wéh syaitan pih hana meusajan teukeudi, maka hana sunyi geutanyoe daripada lalée dan daripada kureueng pada mengetahui dengan zat Allah dan dengan sifat Allah dan dengan perbuatan Allah. Tieb-tieb ata nyang ka lheueh geupeugah lé Imam Ghazali bunoe, nyan meurupakan seubab-seubab keukurangan nyang meuwajibkan geutanyoe untuk tatobat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, wal muradu bit taubat ar-ruju', pengertian daripada taubat nyoe kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena taubat nyan raja'a, taba yatubu taubatan. Jadi makna jih raja'a, ruju', kembali kepada jalan Allah. Selama geutanyoe tapeubuet buet mungkar ataupun buet maksiat, berarti geutanyoe hana tapeureukeun, hana taikot peurintah Allah Subhanahu wa Ta'ala.